Pendek senjang juo manyabuik, kocak panyakik lah malalu. Iyo. Oh, ya, ma. Kocak panyakik lah malalu, amak. Oh, ya, yo, oh, ya. Ya, yo, oh, ya. Ya, yo. Berikut dari Abang Jodoi Jarobakan di malam kini, bedan yang lah tibo pulo ko jajangko dapak di malam kini, tibo dari kami juo kawan, izin pamit di malam tu dulu, kalau sudah ada kekurangan saudara semata ko beri maaf. Jadi Bang Jodoi, terima kasih. Elok di jalan. Berikut dari Cania, Ucu Pia, Bebau Sarato, Dama Satoro, di malam kini kawan sairiang sajalan, di malam ko di papanjang, bulang jelas rilek, bulian busana bulai, tolong Sri, antar bana lagu bakandak dari Koko Kaguncai di malam kini, Kang Tanto Palapeh Taragak dari Ucu Pia, Dama Sa, Bebau Sarato Cania, kawan sairiang di malam ko. Ucu Pia, wai Ucu Cania, kandak ka buliah samalam ko. Wai disangko indak ka bana, ka tali darah marusak. Iyo, oh, ya, ma. Ka tali darah marusak, amak. Oh, ya, oh, ya. Ya, oh, ya. Berikut dari Ijak Pagadang, Bebau Sarato Ijak Datuak Rajo Malado di malam kini, di papanjang ka lagu dari ko baliak, saketek pasan dari baliau di malam ko dulu. Kalau boneko agak lariah kadangaran jalan sabanta ko, iyo baduo nan naiak di lagu dari ko, ko nampak juo Mahia Sri ciek, tantu dia pulo mairiangkan sasudah itu. Kalau nan bule mungkin ndak tabao doh, yo. Jelas sasuai, yo, nyo. Lagunyo suara gadik, manga tabao di bule, yo. Bahaso Inggirih pun tabao, yo. Berikut sabanta ini, yo. Dari Lia di malam kini, sabalun ditingkap dek Lia di malam ko, bialah nak dielokan baliak di Sri Sanabu dulu, baru diiriangkan di Lia sudah itu. Tasambuik inyiak pagadang, lai bagurau bak nan lalu. Salaweh ko alam takambang, manga nan ilang. Tolong baliakkanlah kaba den, iyo. Oi, ai, oi, ai. Ai, ai, oi, ai, ai, oi. Bia giak sorak gaduik, bia dicubo mandendangnyo. Alah payah manggajo suruik, kato badorongan kaduonyo. Iyo, Amak, tolong japuikkan samalam ko, Amak, oi. Lah sanang ati Amak, kandaknyo alah didenangan. Oi, di lahia Amak mangaku, niaik di batin manyisiah. Iyo, tolong baliakkanlah kaba den, iyo. Oi, ai, oi, ai. Ai, ai, oi, ai, ai, oi. Berikuik dari Ucu Pia, Betlo sarato Cania, Dabasa Toro pun baitu kawan sairiang sajalan di malam kini. Bia nak sairiang riak jo galombang dapek di malam ko. Kito palapeh aja dulu. Kandak dari Ucu Pia, Ucu Nia pun baitu ka Picuran Tujuah, ya. Baklasik, cubo liek.